man urulay legal kita partner, kaya urulay man kita pension. Sige. Social pension kita partner liwat. Kung magigirumduman mo ka na kaaging mga bulan partner, igwa naman kita kiparehas na arog kaning problema. Pero ngunyan partner, dahil ang mga kababayan niya tong senior, gulpi naman partner pangangipo, may maintenance, igwa na sindang pigmamating helang. Kaya partner, nag-aagrangay ang sarong senior citizen dyan sa Bangkarwan, Legazpi City. Para maaraman ta mga kaaksyon, dala nun tayo ni. Ang pangapunan ko sa DSWD, kung ako din na matabangan, dahil ko ang malingon na pagtabang din na sa kuya. Tayo talaga ang pag-asahan ko. So matabangan ako kang natabangan ako kang igwa lamang na makatabang sa ruta. Ang bulong ko bako lamang buro barato. Taan sa diabetes, grabe na akong komplikasyon. Sabing nagkusog-kusog sa ang buhay ko. Gusto ko pa man mabuhay. Na kung araw ka naman, sana kung kaya pa man akong suportahan kang mga aki. Minatsaga na gada ako daw, pilay-pilay ako, pilay-pilay na nga ni ako. Kaya ang pasalamat sa DSWD. Dahil ko iyan malingawan na pagtabang ni Dad. Gabos na taong magtabang sa ko. Dahil ko malingawan sa gada akong magadan. Naida, so pagdigdi mo bagababa sa kuya, sabi ko baga alat-alat sa nasay mo. Taali ta ka man pababayaan, alat-alata sa nang na ta pag-igwa. Tadua ka mong nagaagawang ka ito o kay atos, kay ano, dapat ko ta na ka ito saro sana. Ngunya, nakuha baga ito ni Nelson, bay sana tamasunod. Ako ang mahagibo sa imong paagi, na paano ka makalaog digdi o. Iyo, di ko ka mo pababayaan, gabos ka mong senior citizen, padaba ko ka mo. Mamuya da, dahil pa man da napipili. Tapi pipili da yan dyan. So, naglalaom ka po na sa paagi kay niyong pagreklamo mo, baad lamang makasabay ka? Yan. Kaya kung sipa ko nga ni Sinda, dahil man ako taisin na nagtatabang da Sinda sa mga dahil lamang lang kapensyon. So kaugmahan ko, tibad lamang iunan niya ako ini. Kaya man ako nakakaadawa sa ro. Dahil man po talaga, ever since, dahil man po talaga nakapasim. Simula kang nag-apply, nag-senior, di ba? Nag-ano, tuloy siya, parang may organization. Dahil yun, nag-log si Ma. Sabi, pag dapat pero may mag-meeting para maging, na minsan may turutindan ka to si Ma, dahil nakaka-meeting, dahil di kung di ka ngayon maka-meeting, magbabayad. Nagbabayad na lang si Ma pag di naka-meeting. Alas dahil man, sumang pag-iriban niyang mas matuwa pa nga ni siya, nagkakakurubratel na arugan. Kung si Ma, dahil lamang mas kising kong duling, dahil lamang. So, ano po yung sistema dito sa Araw inyong kayo ni barangay? Baba. Bago ka muna ma-apply ka muna, kapiga-apod na social pension intake, magkakadumang sarong retrato, 1 by 1, tapos i-endorse sa kuya, tapos didara ko man duman sa uya ng senior citizen office. Sinda na pag sinubmit ko na duman, sinda naman ang nagaano sa central office kung arin ang dapat nakukuha ninda. Bako man ako baba nagpipili ka yan. Halos kung ako sa nagabos man sinda, gusto ko nga ni magkatarabangan. Saan ka po nag-aasakan sa iyong pagkakan, pagbakal? Nagaragad-agad ako. Kung minsan bagade akong ibakal kibulong. Nag-agad man ako sa aki ko. Kikipit man sila kung minsan. Kaya man ito magparako akang sungsan ribo ang simana. Si Ago mo po, Bugada na nga ni. pensioner siya, Wako, so wala talaga nag-aabot sa iyo. wala lamang. Mas kaano day lamang. Kaya grabe ang pagtius ko nila. Hindi po mama sa inyong barangay, pero po ang total na pensioner na kabali po sa inyo. Sa all in all, so day pang, so all in all, So all in all, 650. 650. Out of 650, pero lang po, so nakakakuan din po siya. 104 lang baba. 104. Opo. Aling nasyonal Opo. Yan pong 104, pero po ang range yan, 8 ages. na kada quarterly baga 3,000 ang 6 months ang pig tatao ka iyang. Tuman po sa mga miyembro mo, ano po sa range kan mga edad? 60 to? Ano be? Sa line of 6, dahil pa kami 90, 80, so pako 70, 70. Di ako baba nagkukuha kan
ang babata makairak man. Alimbawa, kung in case man, napigko ko ako sa mga line of sick, so itong putol na subitis, sa mga bidridi na parang matabangan naman ka, mga bulong na yung data, natitiriis mo. So ito nga ni madam, una mi nga ni madam, makakalaog na si sa pension. So sabing pag sunagad sa pensioner baga madam, pag nagadan da ito, agado itong requirement. Samtaon na. Dai ba ang nagduma naman kami, dag-alat sana. Ang sabi sumakad, pakubraon ta. Pakubraon ta mo na nagadan, pakubraon ta pa ngayon saro. Wala nakakubra na kisaro. Nag-ano na, dahil na nagkurubra na naman sa sinyo. Dahil na naman si ma. Arog ka ni Baba, Bali, garo piga-aragawan ninda ito. Ngunyan, piga-aragawan ninda itong lit certificate ni Silverio. No. Anak kakaagbaba duman. Ana itao, kaya an may diferensya ko ta na duman. Sutag sa diri kay itong nagadanan. Kung sisay duman sa duwa, ang dapat nindang pipilion. Aduwa po ang ginawan. Oo. Susaro, nakakaagpo na duman sa edad 80 kay Ariola Nelson. O kaya, di ko naman pwedeng itatao sa iya. Kaya sabi ko, next time, maanak naman kita na para sa imo ta. Siya, medyo aki-aki pa baga siya. Ito si Nelson Ariola, grabe. Iyo, so pag para agrangay ko ta, sabi mag-alat sa nagigay na ako nagparaduman. Nagsustaramon sa kuya, mag-agad ka ngaya kang saba kumagadan. Waon mo ngaya so birth certificate ka ito. Ta itaw sa ko, ta ora mismo ngaya. Ita-transfer da ako. Di ako, di wala man na ita-transfer to. Tanya ko, makarwido na akong problema ko. Mga lampirana naman, masan taon na day manggirari na ta-transfer. Tinanggad si ma na sulong buhay. Wala ki wala siyang talagang sure ding hanap buhay. Nag-aabot. Ding nag-abot ding mga pagsadiri ding lukadan ding pala. So halos wara kami lang nag-ano na siyempre madam daw may tinan kami. Siyempre madam iba man kag ako ka man ko ta siyempre pag masabulong niya banga kami. Mas kanuna sa nabagat na ispang ko, nagpupurot ako kang mga buro basura ta. Makabaka lamang kung ano. Nauwa ng mga butilya dyan, siya nagpalilibot na scrap baga. Tapos na makakaalamang ako kwarta. Tanasupok man ako para agad sa mga aki. Titaram ko sa inda. Dahil ako ngaya, so taga-dumin ngaya sa buya, o so kung sa'y anarani ang buota. No, gabusin da, gusto kong natabangan. So, ini po si Nanay Sinaida, naka-line up na po ba siya? Siyempre, aalat ko niya na muna. Mag-aalat muna siya na parang na matabangan miniman siya. Dahil man baga pwede baba na ako mapili. So, ali duman sa opisina. Yun, tapos so, ali sa DSWD. Paperwork may pa yan. For approval pa ni Kapitan. Sa mga bulong madam, mahalulong talaga ang bulong ni ma. Kaya ka man kay mama. Oo, minsan mahal ko, minsan idagitan mi na maday kan magpara. Garo ka na niya ako diyan para di mas day ka man talaga pigsasarabay. Taon na gawin niya ko mayaman kita. Duman po sa mga list, yaon na po siya. Yaon siya, may mga sa listahan kang senyor. Apo. Naka-include na baba iyan, gabos na iyan. Pero aside sa dakulon pa din ang mga naka-line up na 80 plus pataas. Oo, dakulon baba. Kaya sabi niya, may sanata, kakaurunong ko siya niya ako ba? May sanata, pag-arog baga kayan, paano ka mo duwa? Nag-aagawan sinda. O itinaw kong prioridad, dumana kay Nelson, tamaot sinta na ito. Ito talaga ang pag-asahan ko. So, matabangan ako kang igwa lamang na makatabang sa tuta. Ang bulong ko bako lamang buro barato. Taan sa diabetes, grabe ang akong komplikasyon. Sabing nagkusog-kusog sa ang buhay ko. Tapos to ko pa man mabuhay. Kaya ang pasalamat sa DSWD. Dahil ko yan malingawan na pagtabang ninda. Gabos na taong magtabang sa ko. Dahil ko malingawan sa gada akong magadan. Ayan partner, si Nanay Sinaida, agrangay partner na makabale sa social pension for senior citizen. Ang nangyayari palang partner, una ko, gabos, pag nagpataka na sa 60 anyos, entitled ka na sa social pension. Pero base duman sa interview mo, out of 650 na senior Sa citizen barangay niya? sa barangay,
labisan ang sanggatos. Correct, partner. Ang may social pension. Binabanga iyan ka na sa tuyang gobyerno. Iinot ko na pala, so may mga edad 80, pag naubos na so may edad 80, so edad 70, linyat 70 naman. Bako, partner, ito, diskarte lang ito duman sa barangay, tanganing matauan niya man kung sisay talaga Maprioridad. sumyan. Pero, yan talaga, partner, anda inaaraman kang gagabisan na talagang kulang ang budget ng gobyerno. Ang pagkuna ko, pag senior citizen, automatic, nag-60 years old ka na, arog suba, kung may nag-60 years old, inatinderan na kunsi 19. Oo, nanaonin, automatic, ayuda. pag una, kuigwa na yan. Actually, partner, kung magigirumduman mo si Congressman Pido Garbin, Kasi ka na nasa Bicol, partner, kasi nasa may batas yan eh. pigtutulod. Na bill partner sa Kongreso na dapat gabos ng senior matawan. Pero kunyan partner sa sitwasyon ni Nanay Zinaida partner, problema niya hanggang sa ngunyan dahil dahil siya nakakabali sa social pension kan sa tuyang gobyerno. Kay bantang ngunyan mga ka-aksyon si Nanay Zinaida, tanganing masabutan ta ining sa iyang agrangay. Maray na pagkahapon po nanay. Ayun si Nanay partner kanina Maray pa siya na, nagaparibi. Maray na hapon po. Maray na hapon man. Salamat sa Induga, boss. Oo, nadadalan mo po kanina nanay sa interview, talagang napapaibi ka na. Oo, taram ko nangyayari sa buhay ko. Grabe akong pagtius kang bulong nga bulong ko. Nasusupugunon akang mga aki ko. Magparaagad. Ngunan nga ni, taday akong pamasay. Nagsubli na lugod ako sa ibang tao. Nasusupog na nga na ako sa mga aki ko. Nagsubli ako kay, Sanribo ta. Nya ko kung ano lamang dyan pag uli ming mabakal-bakal. Diba makabakal pa ako kay CMD. Pero dahil ka na gastos nanay dahil sinundo mi ka. Tama? Dahil lamang. Oo. Kaya sige ko na sana ang paarang sa Diyos. Salamat tunong taarong ka. Inabot ako kitabang. Dahil ko yan malilingawan. Pirang taon ka na kunyan, manay, Lola? Masitinta na ako. Masitinta na. So ngunya na bulan, masitinta ka na. Dahil mo September. September. So ngunya na taon. Opo, Oo. oo. Anong pigmamati mo po ngunya nanay? Ano po ang helang mo? Panlaylain. Grabe ng komplikasyon. May sa puso. May Pakira nilang po. may sa puso. May high blood. May acidic. May arthritis. May sa dungo. Nang shopping ka na po nin helang nanay. Day magkisa dungo, manay, day man. Kaya ngunyang problemado kung maray nga ni, sabi ko nga ni kasuot ma, ubos na naman sa bulong ko. Nasupog na nga ni ako. Maray nga ta nairak pa sa aki kung niya ko, tawi daw graray ako kay bakal ki bulong ta. Dahil na akong bulong duwang aldaw na dahil na ako nakakatumar. Lain na naman niya ako ang pagmati ko kung banggisahay ko. Pirmi dahil na ako maagahan. Sa Diyos ko na sana bala ka na niya ako, Lord, kung ako mabuhay pa. Paanong dahil na nasusupog ng maray ako. Dahil ko na kunyan Byuda ka na po nay. aluyuno na, 8 taon na. 8 taon. Talagang dahil ka ng katuwang po sa Dahil na ng God. buhay. Dahil akong hanap buhay at Isus, Diyos ko sabiwang ko pa. Nababanggit mo Nasusupog po, na nga Nay, ng kang mga Nabanggit mo kanina na nagpupurot ka na sa naki mga bote para pang ano po ito na? Kalakal. Pag natitipon mo, bibakal mong bulong. Pagpapabakal. Oo, pigbakal ko kung minsan mga bawang, ngaya kung ano. Ta kung minsan nagluluto-luto man ako, tamay sarili man akong kusina. Oo po. Kung minsan dahil na akong ibakal, maagad ako sa aki kung may turutindan, maagad ako kung anong lamang ngaya bagas, o ngaya panira o gulayon, nagluluto-luto man ako. Taan mga aki, kung minsan nagkakaraon, alas 12 o alas 2, kung ako nagugutom na, marauton sa buhay kung ako magugutom. Tabata may ilang akong acidic. Opo. O dahil man pwede sa ako magugutom. Sa edad mo po yan, nanay, naglalaom ka po na dapat pagtungtong mong 60, dapat ko naigwa ka sus, ng grabe, ayuda ang sa gobyerno. piglalaom ko ka na makakalaw ko. Burubulta na nga ni ako duman sa Presidente mi. Natabangan niya ako. Pag iruan taramon, alat-alato no siya na nga, maabot na siya na. Opo. Di, iyo ang kaalat-alat ko. Nasusupog na ako ang magparabur balik-balik. Ang kapamasahe sana sa Pero tricycle. taon ka na pong kahalat, nay. Mala po ang pagkunyang ko. Pag 60, So pagkabalo ko, 8 taon na. 8 taon ka nang balik-balik. Pero according po kay Nanay Irene, at ang lulo niya Irene partner, ipaprioridad ka daan niya, nay. Oo, ipaprioridad ka daan niya. diba sa taramon sana naman grabing panuga. Dahil man sanang nag-aabot. Nangangaipon naman akong kwarta. Ta gusto ko pa man mabuhay. Kaya gusto ko dahil pagpaltan ang bulong ko. Na maagad na naman ako sa mga aki. Pata sa ruman nga na itong tius-tius. Magpaparaagad ako kaan.
Dawa, day nga na ako masayumahan kang mga aki ko. Pero dawa arog na sana ako. Grabe ang kasusukan ko sa mga aki ko. Opo. Sige-sige sana nagad ko. Tanong bagal ang kwarta pag anapo. Nanay, nababanggit po ni Nanay Irenzuela na ang mga natatauan ng pension sa indong barangay is 70 years old up. May bistado ka ba duman na below 70 po nakakakuha na ng pension sa barangay? Igwa na nga ni ki 60, nakakakuana, baraguhan pa. Baraguhan pa. Oo. Dahil Kung pa sa po itong kataning mi. nababanggit niya ito daaso may mga So bako putol totoo na sa mga bitis. 70-80 ang natatawan. Hindi, direct pa man akong naisiyang kaan. Pero igwa kang bistado nakakalaog pa lang si Sinta, igwa na. Oo. Doon sa kataraning mi, kadaklan, ta ito may bakir man ito dyan sa opisina. May backer. So, di piso Sa pala hindi ng may sa backer City Hall? partner. Diyan sa opisina, may mga parintis na nag-opisina. Tinatatabangan, ako tadaiman. Hindi kang Kaya ako bakir. di ako nagdulog sa indo. Sa tibada, di ko lang inaasahan na matabangan ako. So, sa pagiling mo, si partner pwedeng maging bakir. Tiya. Isus, dahil ko masabi kang pasalamat kung magibong bakir. Or si partner garo pwedeng maging puting kabayo. Dahil kita mabacker partner, dumang kita sa tama. Proseso. Diba? Proseso kita. Kasi Okay. naiiling ko, si nanay partner, nangangaipon na talaga ng tabang hali sa gobyerno. Taigwa ng maintenance, sa Yes. pagdakul lang namamatayan, wara man sa iya nagsusuporta. At saka di man pwede partner na iagita sa mga bakir-bakiran senior citizen. Legalidad kita pirmi partner. Takon puro siring ka na bakir-bakir, ay mangyari kay ni sa tuya. Ano po ang mensahe mo nanay kay Nanay Irenzuela? Kasi nagpaabot man siya ng Kay mensahe Presidente. sa imo. Ika po, ano ang gusto mong ipaabot sa iya? Madam, ang mapaabot ko sana sa imo, sana'y magkatutuon ang panuga mo. Di mo na pagparatuga-tugaan na mag-abot na sana. Taday naman akong kayang magparabot. Takong magadana pa lang ako sa aga, ano pa na alatong kong abot. Di naman, kay gusto ko, aksyon ang tulos na makakuha kwarta. Ta, ano ko pagparabakanong kibulong. Ta, di man akong kukuhaan kong sain-sain. Kaya iyon kung talagang kamumatabang sa kuya, tabangan na nindo ako. Ako, luyuno na, pirang taon na, majis anyos na ako dyan sa kuya. Hindi man kinagaabot. Kung kamumatabang, tabangan na nindo ako. Kay puwang ko na talaga. Taba ko lamang sarong bulong o duwa-duwa. Mga kumisan nga ni, 7 bulong. Makayanan ko man yan. Kaya kung minsan, dahil na ako nagtutumar, nakaungkaon na sa kidaon-daon dyan, basta makarimidyo kang kamatian ko. Kung ano mga herbal niya Opo. na dahon. Dapat partner ngunyan, kasabay takutan ni digdi si Nanay Irenzuela, kaya lang dahil man sa may personal na lakaw, ito na lang ang mga mensaheng ipinaabot niya. So, Nanay, mensahe mo po sa DSWD. Ay, Diyos ko. Sa imo tabi mga DSWD, dahil ko na masabi, sa kong pasasalamat sa Indo, na kung bako ka mo, dahil ako makakuaki maray na kamatian ta, maugmahon ang buhay kong may nagtabang sa kuya, na pwede pa ako maglawig ang buhay ko, tanatabangan nindo ako. Kaya dahil ko na taram ki, grabing pasalamat ko sa Indo, na kamo nang katabang sa kuya, dahil ko ang malilingong sakod akong magadan. Kaya iyon masasabi ko sa Indo. Okay. Partner, ganyan yes! naman, makakaulay ta partner sa linya ng telepono ang Assistant Regional Director kang DSWD Bicol. Tanganing partner, maaraman ta kung paano ang magiging sistema, ano ang magiging proseso, tanganing ingin sinanay sinayda, makalaog lamang partner as in makakuha ng social pension benefits ali sa tuyang gobyerno. Maray na pagkahapon tabi, Assistant Regional Director Arwin Raso, maray na pagkahapon. Na hapon po sa Gapos. Apo, RD, baray na pagkahapon sa liwat, as in congratulations po. Ikapalan, promoted ka na sa Director 3 ka na SWO5. Thank you po. Congratulations, highly recommended ka talaga. Talagang yan ang pagsasabi na pag nagtatrabaho nin maayos, talagang napapansin tabi. Sa liwat, congratulations, hali tabi yan sa Action Co Center as in sa Ako Bicol Party List. RD, ano po ang masasabi nindo tabi digdi o sa reklamo tabi ni Nanay Sinayda na sa edad tabi 70 ngunya na taon, day patabi siya nakakabali sa social pension tabi kan sa tuyang gobyerno? Okay, sige po. Magayon po yan. At least may mga concerns na pinapaabot nito sa MUYA, lalo ng mga taga-media, para po mataanan taki tamang kasimbagan, siringman kung anong magkakanikong aksyon. Bali po, ang inot lang na
ang inot po na gusto ming ipaaram, lalong-lalo na po sa publiko na nagdadangugan sa tuyang programa niyan, hindi po na social pension program. Actually, resulta po ini kan pagkatapasarkan Republic Act 1994. Ito po na Expanded Senior Citizens Act of 2010 na kung saan nagkaigwa po kay provision na ito pong mga senior citizens na kumbaga tiga-apod niya to na nagtitios, kabilang duman sa sektor kan nagtitios, mayong pensyon na nare-receive sa SSS, sa GSIS, o kaya survivors pension kung an sa iyang esposo o kaya sa iyang agum dating miyembro kan AFP o kaya miyembro kan PNP. So ito pong medyo frail, itong mga sickly, ito po ang priority kan social pension program na pinapautok po kan disability sa pakikipagtabangan po sa mga lokal na gobyerno. Nationwide po yan. Opo. RD, sa araw po kaning sitwasyon dahil si Nanay Sinaida tabi, si Tantanang, ngunyan tabing taon, ano po ang mga requisitos or dapat niyang gibuhon tangani tabing makabali siya, digdi tabi sa social pension. Though aram tatabi, naigwa lang ni nagkakapirang porsentahe tabi sa rong barangay, ang pwedeng matauan dahil kulang nga ni ang pundo. So, ano po ang dapat gibuhon ni Nanay Sinaida? Ang inot po is, mas maray po na makipag-coordinar siya duman sa OSCA, sa Office of Senior Citizens Affairs, o kaya dun sa barangay nila, sa barangay, sa BASCA, Barangay Association of Senior Citizens, tanganing mailatan po kung si Nanay Sinaida po ay kwalipikado base po duman sa eligibility requirement na tig-mentionar ko kasabago, ngani pong mai-forward duman sa OSCA. Ang OSCA po, aram ko ang OSCA, igwa po sindaki parang purma din na piga-accomplish, lalong-lalo na duman sa mga baguhan po na equally qualified or kwalipikado po digdi sa social pension program. Opo. So, yan po ang pinaka maray na option niya to. And then, ini po paano, ang kinigibot ta is kaituhan, updated din talaga si local government unit sa paagi kan CSWD o kung syudad yan o kaya Municipal Social Welfare and Development Office kung munisipyo yan, and then ang OSCA. Araw po niya to kada quarter or kada bulan, igwa po dyan nababawas na may nagagadan. Subot sabihin kay Paul, itong replacean. Aha. Okay, Speaking of mga that po, naka-pipe- ARD, speaking naka-pipeline. of that, Opo. kasi na-mention tabi ni Nanay Sinaida and digumpirmar mi man tabi sa presidente ka na sa Indang Barangay na igwada atabing na yung mga nagkagarada na. So, ngunyan, agrangay po ni Nanay Sinaida dahil talagang nangangaipo naman siya kan sa iyang mga maintenance, wala siya talagang madulukan or wala talaga sa iya, wala siyang katuwang sa buhay. Nahihiling mi man tabi na talagang may kapasidad man tabi si Nanay Sinaida na maging kabale or pasok man po siya dumantabi sa pigahagan ng mga requirements kan pagiging kwalipikado tabing benepisyaryo kaining social pension. Now, sa araw po kayo na pagkakataon tabi ARD, ano po ang pwede tang maitabang kay Nanay Sinaida? Ano po ang maitatabang kang DSWD Bicol? Posible ba tabi na i-reassess tabi at tanganing makabali na talaga ini si Nanay Sinaida? Ang the best po kaan is kay Puhan, inot na inot, kung yaon po siya, kung may access po siya duman sa syudad. Taga-saan po yan? Taga-Legazpi? Opo, or Bunker munisipyo? 1, Legazpi City po. Kung taga-Legazpi po siya, mas magayon po na tumuman siya sa opisina kan OSCA kasi dapat i-enlist po ang mga arugaan. Doon sabihin, waitlisted. Okay? So kayo po lang po makipag-coordinar man. Kung pwede magpaiba po siya sa BASCA President Binda. Opo. Ngani po na maski po paanohon, magiyahan kung ano yung kung may papel duman na kaipuan i-accomplish, dire-diretso na po ni Lola na ma-accomplish. Tanganing, yaw na po siya duman sa waitlisted na tiga-apod. Naigwa pa po yan kay tiga-apod na validation. May validation po yan na, anyway, madali lang ang validation. Bastang igwang ipavalidate. Kasi sa case ni Lola, potential po siya na pwedeng i-subject for validation. Tanganing ang sa iyang datos, ma-upload po duman sa system kan DSWD
DSWD. Opo, ma-prioritize. Yun ang yun ay ang yun na yan ang maproseso. Ang end result kaan payroll na ipinababa sa MUYA. Opo. Kasi centralized po yan. Ang server kaan niya duman sa central office. So kapag na-input na siya duman sa database na ito, so ipoproseso siya and then ibabalik sa TUYA. Kung qualified siya, yaon na duman, may list na iyan na ibababa sa MUYA. Sa iyo ay magiging basihan sa pag-finalize na kan payroll. Opo. RD, anytime tabi, po, may nababanggit kaya po si Nanay Irenzuela, ito tabing presidente kan Barangay Bangkeruan Senior Citizen, na ang prioritize da tabi niya, itong mga 80, 90 pataas, as in kung may 70 man, ito da tabi na may or 60 to 70, itong may mga pigbamati na ning malala, as in itong mga disabled na. So, okay man po ito na basihan. Ano po tabi ARD? Ano po, ang ano bilang dyan is, since ang potential identification kasi nakalodge na po sa barangay, nasa nasa pag-urulay po ninda yan. Kasi based on experience, kadikit naman lang ang mga 80 to 90 years old na mga pwede mag-qualify sa senior citizens. Kaya ang samuyang sa ibang munisipyo, ang samuyang technical assistance kaan, ibaba ninda kasi ang law nagsasabi kapag senior citizens ka, as long as qualified ka, pwede ka nang ilaog sa social pension. Ang ano lang po dyan is, ang medyo problema sometimes, igual lang kunyari na slot na tigmin-mantiner ang kada LGU. Except po niyan na 2022, tamay kadikit yata na dinagdag kami, tamay kadikit man na dinagdag na pondo. Opo. Ang National DSWD. So para tama sa po senior yun citizen. ARD na it doesn't necessarily mean na ang sarong senior tabi tuminong-tong na ning si 70 magiging kabali na talaga siya. Igwa pa lang po nin mga certain slots lang po kada barangay. Opo, nasa ano na po iyan? Kasi kung maayos po ang database din, database kan ng bang barangay, identified naman nila kung sino ang nasa listahan. Pero ang senior citizen, may survey or may datos sinda kan gabos na senior citizens constituents din da. Si CAD ang mga pensioner, kung may araw sila ka na database, madali ang pag-replace. Ayun po. And madali ang paghahanap kay mga potential na beneficiary. Kasi sa Barangay Bunker 1, igwasinda ning total na 600 senior citizens and 104 lang po ang kabali duman sa nakakakuha ning social pension. Okay. Oo. Sige po. Kasi all across tirang barangay Legazpi, 70 plus. So gabos po, distributed siya. Ibig sabihin sa slot para sa City of Legazpi. Pero ito po lang talagang sa hiling niya to, ito lang na nangangaipo ang tigo-honor na i-prioritize. Opo. Sabihin, kadakol na senior citizens kasi na may mga pension man, may nagtatabang na mga kapamilya, may nagsusuportang nagtaong regular na suporta sa inda. So, after kiulay, may itaon na lang ang islat duman sa mas nangangaipo. Opo. Lalong-lalo na sa mga barangay. Hirap man po. Talagang sa kapwa mga talaga. indigent po talaga ang dapat maprioridad. Opo. Yun Opo. po muna ang Opo. Kasi ARD sa araw ang po kaning targeting pagkakataon. Opo, ARD sa araw po kaning pagkakataon, pwede ta batabi na matawan man ning asigurasyon si Nanay Sinaida na makabali talaga tabi sa social pension na ini? Sige po, ano lang po muna sa MUYA ang pangaran kasi maski si DSWD, pwede kami mag-conduct kumbaga madalian na validation in partnership with the LGU kung talagang qualified po siya. Opo. Ang ano lang po, maitao lang sa MUYA ang detalye kung anong complete name, pati middle name, edad, and then kung anong address po niya. Para mapakiulayan ta po sa LGU. And then, ang sa MUYAng staff, maibahan kung paano kung qualified na ba siya. Opo. ARD yaon po ni Sinanay Sinaida, baka igwa po kamunin na mensahe para sa iya, tanganing dayman po siya magpara Hadit. mundo or hadit na sa edad ko ngayang ini, day pa ngaya ako nakakabali. Ang pigadik niya, partner, kung magadana da siya, di day naman siya maganda na makukuha. siya, day na siya makakuha. ARD, go ahead po, nagdanawag po si Nanay Sinaida. Actually, nanay, ang ano lang po is, sige po, i-coordinar mi ang sa imong issue, ang Naputol partner. Oo.
So, ikukoordinar yan. So, kami po, igigiyami po, ikananay, idadarami po ang gabos na detalye Ayan, mo naman po nagbabalik. sa opisina. Opo. Maray iyan na hali mismo kay ARD. ARD, pasan siya tabi na putol kita sa May linya. epot lang ako partner kay ARD. ARD may nababanggit kay si Nanay Sinaida Subago na kaya dahil siya dahil nakakaiba, taday siyang bakir. Nata, uso po, pwede po yan na subay bakir sa nan makaiba tabi ARD? Again po, ang samuyang ano po dyan is nag-aagi po talaga siyang validasyon. May field validation na tikukundukta. So, ang ano lang po dyan is pwede ming i-course through ang araw kanina issue or araw kaning kaso sa local government unit, and then will also task my team, lalong-lalo na itong staff ko sa social pension, to look into the progress kaya niya pong issue ni Lola Sinaida. Ayun. So, ang ano lang po is pagkatapos, pwedeng i-text lang po nito ang detalye niya, complete name, pati yung middle name niya, and then kung saan po siyang purok, and then yung complete address po niya. Opo. Plus, Okay. edad, napaka-importante po. Opo, naputol kita ARD sa mensahe mo po kay Nanay Sinaida. Nagdadangog po siya dahil nagkukuha siya ng kusog po hali mismo sa mo tabi ARD. Go ahead. Sige, Lola, ang ano lang po dyan, Lola Sinaida, is kung bako pa man pong pensionado, kan SSS o GSIS o kung ano pa man, kumayo ka man kay regular na support na nare-receive hali sa kapamilya, and kung talagang tius ka man po, isa subject ni po for validation, sa madalian na validation, sa pakikipag tabangan ni po sa lokal na gobyerno kan Legazpi, naning maging ano man po siya, maging patas, and then kung talagang qualified ka, since every month may nagbabawas po na senior citizen, at least makasabay ka na po duman sa naka-pipeline or waitlisted ang potential beneficiaries. Opo. Ayun. So, ang ano lang po is, paki-ano na lang sa muya, kan detalye nga ni maanuhan ta po. Salamat, sir. Mapadumanta po si Lola. Opo. May mensahe po sa imo si Nanay Sinaida. Sige po, Nanay Sinaida. Sir, ang masasabi ko lang sa imo, grabing tabang na kunyan mo sa kuya, kaya day ko ang malilingwan. Salamaton, Diyos na sana ang bala sa imo magbalus. Ayun. Okay. Thank you po. Thank you, Lola. Opo. Sige lang po, permi lang magpakusog. Para perming lang magpakusog. Kapag nakabalik ka na po sa social pension, habang buhay po, igwa kang masikakadikit na ayuda hali sa national government on a regular basis. Opo. Kasi Okay. every month, igwa kang 500. Ang pagbayad mo niyan, 1,500 kada quarter na po yan. So, in a Ayan. year, igwa ka pong ayuda na 6,000. Ayan, Okay. napapaibi na si Nanay Sinaida. Last na lang tabi ARD, tabaka tabi nagdadangog ang presidente tabi ka na Bunker 1 senior citizen, at least tabi hali man sa imuan sa imo nga ang pagirumdom tabi para sa iya. Okay po, para po kay sir o kay madam sa Basca President kan Bangkerohan, ako ang pakiulay ko lang po, kung po pwedeng mamantener ta itong maray na database, and then maklasify ta sisay ang mga pensioners digdi, sisay ang mga non-pensioners, sisay talaga ang mga eligible para sa social pension program. Tangani po madali ang pag-identify ta kan mga replacements ta. Every month po talaga, totoo yan. We wanted na ma-maximize itong pondong ibinababa sa tuya ng national government. Kaya automatic kung may nagagadan po, may nababawas na senior citizen, kaya po anta pong ma-facilitate na masalidaan sila. Oh. So ako po, ang pakiulay ko lang is kung may mga pagkakataon na kaipuan man lang siya a matter of pag-restoryan sa barangay, kung sisi ang mga potential na eligible, pwede man po yan ma-settle sa level na lang kan asosasyon ka mga senior citizens. Kaarap na po, dyan talaga nagkakaibang problema kung minsan, makulang sa, halimbawa, makulang igdi sa lugar niya to, even sa ibang mga munisipyo or mga syudad, lalong-lalo na sa ngunyan na nakula po ang populasyon na apektado kaining pandemya, and then hindi pang padagos na paglangkaw kang presyo kan sa tuyang gasolina. So may domino effect po siya, lalong-lalo na sa sektor kan mga senior citizens. Ayan. Okay. ARD Arwin Raso kan DSWD Bicol, maraming salamat tabi sa imong panahon ng sin oras. Mabuhay tabi ka mo.
Ayan, partner, si So, ARD. partner, arog kan instruction ni ERD, at yan, after kan programa ta, ayuson mo so detalye ni Lula, Sinaida, para makaabot duman kay ERD, para magkaigwa na sindaki validation. Revalidasyon, as in maaraman na kung talagang kabali ka. Pero, daimi ka mo papabayaan, Sa madaling nanay. sabi, Lula Sinaida, ang Action Call Center tabang ora mismo sa pagi ni partner, aalalayan ka. Ayan. Yan.